жастар, ассалаумағалейкум, назарларыңызға хиндай акцент кәріптерін ұсынамыз. Тек қана жақсылап тыңдаңыздар. Алматы қаласында тұратындар, және облыста тұратындарға беріледі. Басқа қаладан өтініш хабарласқа қойыңыздар. Алдын ала 100 мың теңге беріп, аптасына 80 мың теңгеден бөліп беріп, выкуппен алуға болады. Алматы қаласы Осиппенко 36А мекенжайында орналасқан. Мекенжай бойынша келіп көрсеңіздер болады. 4 жылдан кейін өзіңіз атыңызға аударып аласыз. Хиндай Сент және де Илантра бар. Илантраға 200 мың бересіздер алдын ала. Сосын аптасын 90 мыңнан төлеп алуға болады выкуппен. Средний комплектация, кондиционер, печкасы бәріз бар. Және де құзаттар бойынша залыққа тісәк бөлетін кесіной билет, бұмызы военный билет, үлестерене, сотталған, сотталмаған деген қағыздар керек. Егер басқа банктен шықпай атқан болса, осы жерден керіп, жақсы көлікті алсаңыздар болады. Арнайы автокөлікті ұсынамыз. Алматы қаласы бойынша, Алматы қаласының жерлеріндеріне арнайы көліктер. Алдын ала 100 мың беріп, аптасына 80 мыңнан бөліп төлеуге, 4 жылға бөліп төлеуге алуға болатын. 2022-2023 жылға. Хиндай акцент көліктері, средний комплектация. Қандай құжат керек бе, аптасына комментарияға репетитив кетемін, сол жерде тұрады. Телефоннан кіріп, бәрін тағынан жазып кетемін. Аламын десеңіздер, келіңіздер Алматы қаласы, Осиппенко 36. А, бірінші Алматыда, бірінші өз ұзақта. Апсенттер мен жағдайлар жап жақсы. Қалаған светіңіз алып кетесіз. Қарасы бар, ағы бар. Мұндай сұр серетісі бар.